O fevelìn di... Une buine zornade di bande di Elisa Michelut, che us tabaie dai studis de Rai di Udin. Un salût come simpri a cui che nus scolte in streaming al indiriç www.fvg.rai.it. No stâ a contâmi dome chê storie di DJ Tubet, al è il video uficiâl de Fieste de Patrie dal Friûl. Al sarà presentât domenie a Gardiscje dilunc de manifestazion. DJ Tubet dai dîs passâts al à presentât ai students de Universitât di Udin il materiâl didatic inerent la cjante. In studi, apont, DJ Tubet, che al è chi cun nô. Tu sês tornât, no? Vevin za afrontât e presentât il contignût di No stâ a contâmi dome chê storie e cumò si svicinìn, insome, no? Jo o pensi che tu sedis emozionât in cualchi maniere, no? Eco, nô prin di tacâ, ringraziìn cui che nus scolte simpri di cjase, che a son simpri tancj, e us ricuardi ancje che vuê O fevelìn di al è un program dut par furlan par cure di Claudia Brugnetta. Alore, DJ Tubet. Sì. Pront? Prontissim, prontissim. Alore, ti stavi disint prime, no? Che o soi stât in universitât a presentâ ce che al sta in bande ae cjantose. E duncje o ai vût une lezion di cirche une ore e mieze ai insegnants che a laran a insegnâ dopo ae canae la lenghe furlane. E cuindi o vin discorût di chei materiâi che de precision a son spartîts, che o ai doprât la part che o ai citât di cheste vecje melodie furlane, che e je il Ballo furlano, no? Putanera di Mainerio, che Mainerio le veve trascrite, e dopo al è un aprofondiment, disìn, tematic su ce che ven a tocjâ i ponts de canzon, cuindi i lûcs, e ancje aprofondiments dulà che a puedin cjatâ i insegnants, disìn, alc su la musiche aquileiese, su la vecje musiche furlane, e ancje dulà che a puedin cjatâ, ad esempli, online i libris dai patriarcjis, a puedin sfoiâ i vecjos libris dal patriarcjât che i scrès ancjemò a man, come dal Medioevo, disìn, no? E cuindi al è un pôc di, disìn, di ce che e je stade la mê idee par costruî il test, il parcè che e je une vôs feminîl, ad esempli, pal fat ancje di contâ la pâs in une epoche in cui la vuere le fasin ancje i soldâts feminis, dute une serie di discors che a stan ator. E soredut il test par talian, par furlan, cui aprofondiments, disìn, verso par verso, bare par bare, disìn, e di dulà che o ai cjapât dal libri, cuindi e je la frasute di Chei che o placerean, parts di chest discors che montin sot al libri, apont, La nestre storie, che cumò o ai vidût che si cjate ancje a vendi par cure de Ribis. E duncje i insegnants a puedin, disìn, ancje nome fasint scoltâ la canzon, cence fâi cjantâ nuie, e puedin, disìn, tabaiâ de nestre storie, ancje tabaiâ de nestre musiche, de culture, in une maniere une vore plui vaste di ce che o soi rivât a dî te canzon. Oltri a chel, e je, disìn, une serie di, jo i clamàs facilitatôrs, no? Di imprescj didatics che a judin l'insegnant a preparâ il fantat a repâ. Cuindi e je la base, nome la vôs, la cjantose, e la base cence flauto par podê sunâ chês notis che o ai doprât. Inoltri, chestis robis a son ancje une serie di trê velocitâts plui lentis, di maniere che a puedin capî il mastiament des mês paraulis e, disìn, imparâsi rie par rie il solfegjament di cemût che o ai distribuît i acents te metriche, visto che al è dut ancje un lavôr di dificoltât crescente, di maniere di imparâ ogni zîr di dôs baris, disìn, ogni dôs batudis, l'alunno al pues imparâ un schema di division de batude simpri diviers, di maniere che a imparedin che il rap e la repade al è un strument al pari di un solfeggio ritmic e cuindi al à une dignitât musicâl che no je cussì banâl, eco. Eco, contâ le storie dal Friûl intune cjante, par altri rap, no? Nol è stât facil, il test al è une vore struturât. No, nol è stât par nuie facil, parcè che al imprin o vevi juste une idee cussì, disìn, di massime, e dopo tabaiant cun William, cun cui o vin fat partî il progjet, mi fâs: ma sarès biel che chel soldât al les indaûr cu la storie. William sarès Cisilino, William, no? Cisilino, diretôr, sì, da l'ARLeF. Diretôr da l'ARLeF che mi à judât, disìn, fornintmi cheste sfide in plui, che al è complicât, parcè che cuant che si va a scrivi no si pues dî e prime al jere cussì, e prime al jere cussì. E inoltri bisugne sielzi verementri ce che al è di tignî sul serio di ducj chei discors ca par dute une serie di robis, ancje che tocje i lûcs plui impuartants come Cividât, Aquilee, ecetare, ecetare. Cioè, o ai fat propit un lavôr di maniere di fâ un sunto che al sedi une vore rapresentatîf par tancj altris discors, eco. Sigûr. Eco, fevelìn ancje di racolts, no? Di cheste biele colaborazion che o vês vût. O vin za tabaiât cualchi pontade fa di cheste, ma cumò che sin propit ai 3 di Avrîl, no? Sin in vore, esat. Sì, al è une vore professionâl che si fâs tant ca, che comuncue si vâl ancje di une équipe di altre int, dal teatro a la poesie, che pues judâlu ancje te precision ancje storiche de iconografie. Cuindi il video al è une vore, al è un video di animazion, però al è une vore pitoriche, i disegns no son a cocâ vie o a fumet, a son propit come un cuadri, a àn lis stessis peneladis che al pues vê un cuadri espressionist, tipo de Secession vienese, par capîsi. E dut chest al è animât cun diversis profonditâts di detaglio e dulà che al cite, disìn, seguint il gno test, cualchi imperadôr o cualchi robe che à da ce fâ cu la nestre storie, al è une vore precîs su la art di chel periodo, sicome magari lis bandieris o altris stemas si puedin confondi, ce sai, il stem araldic, al pues sei chel, disìn, dal impero di Carlo Magno, però al è ancje un pôc de nestre bandiere, ma nol centre su chel discors, alore disìn che si va a tocjâ simpri un aspiet artistic, di mût che un al pues ricognossi, ce sai, i Longobarts par vie de lôr crôs o alc dal gjenar, e cuindi in chel câs li i disegns a son une vore simii a la realtât, a la realtât de iconografie. Prin di lâ indevant, DJ Tubet, scoltìn No sta a contâmi dome chê storie. Stupide artiglierie, in chiste coparie stoi in guaite, pantan fete voi si cloce, il me stomi si rabaite, reticolâts sbregâts, scuarts lavrâts, bandonâts, il timp al passe masse planc, spietant l'ordin dai atacs, bataie e muart no je di eroi par me, parcè che agurize in chê altre trincee, int che prime di vuere, dopo di vore, me fame, sarà che triplice aleance, dopo un pôc che ti stufe, tra Gjermanie, Svedie e Inglês, dopo verot cu la Russie, ma chel imperi che cumò combat, in passât mi à dât istruzion e un catastic ben fat, che tra i cadavars plui o spieti, plui mi cres il stress, ma che dut l'an difindût nô, ma no stès interès. Cussì talians di imperi Napoleon e prime vignesie, partît di nus dai torsi, di val podê nestre glesie, il patriarcjât Aquilee che de storie dal prin parlament, dulà che patriarcje si sentave insieme cul sere cul pezzent. No sta contâmi dome chê storie, nissune muart in vuere e glorie. No sta contâmi dome chê storie, il popul furlan al à la memorie. No sta contâmi dome chê storie, nissune muart in vuere e glorie. No sta contâmi dome chê storie, il popul furlan al à la memorie. Ce che mi plasarès vivi te patrie dal Friûl, dulà che il popul no va in vuere, nome parcè che un re al ûl. Ah, ce biel periodo, mai avonde ricuardât, tacât dopo che Oton Prin un al sarès traçât, se no fos par chei invasôrs che a vevin di robarie, no varessin paîs di montagne partît fin di siderurgie. E pensâ che o vegnivi dâts, parcè che l'Italie e jere rabiade cun un re feudâl furlan che comandave chest cont. Alore une vore Babio, alore lui paron, subit dopo Carlo Magno, prime di Carlo Longobards nus à concuistât, libers Friûl, civiltât, come pont di citât, prime Aquilee, nove Brou, rest di sei furlan, impuartante come puarte, come centri culturâl cristian, dal Medioevo bandonade, Atile prime le veve brusade, romans le àn latinizade, ma i Arniei Celts le àn fondade, il sanc che trincee o piart, tante storie dai bastart, la vuere e je finide, un sergent mi pant, avanti Savoia, ma cence sfidâ plui le muart. No sta contâmi dome chê storie, nissune muart in vuere e glorie. Il popul furlan al à la memorie. Esatamente. Ancje se si vergogne di vêle e di tirâle fûr, spes e volentîr. Beh, alore, continus, cemût che e je lade cheste preparazion, no? Sì. In vore, che in vore, in vore, une esperience une vore biele. E duncje al è propit fotograme par fotograme decidût dut, a saran, no sai, un miliart, miliardi di disegns, parcè che cirche a son 8 al secont, densitât massime, e dopo al dipent de tecniche. E duncje o vin fat cualchi riprese, juste par capî un pôc cemût che e ingombre la persone al interni dai spazis, parcè che chest racolt al è ancje architet, tra l'altri. Cuindi al à un voli su lis dimensions, sui edificis, une vore professionâl, une vore tecnic. E cuindi o vin fat chestis ripresis ca e ancje ripresis, disìn, cun un sfont neutri, juste par capî in linie di massime i moviments. E dopo lui al al à tradot in disegn dut. Un lavôr che al è durât trop timp? Un mês, un mês plen di lavôr, ma propit a manete, cioè robe di durmî pôc, verementri. E je ancje une zovine, no? Che sai che tu âs gust di nomenâ. Cheste fantate si clame Milly, e je une cjantante, ancje se te vite i plâs di vivi di altri, e normalmentri e cjante par inglês, e je abituade a cjantâ par inglês, cuindi cheste e je la prime volte che le sintarìn par furlan, e che le ai convinçude a fâ cheste robe, che par jê e semeave un pôc stran, no? Parcè che cuant che si à da ce fâ cun chês melodiis che no si è abituâts a sintî, al prove un sintiment strani, però dopo tu âs un sintiment di braure, parcè che tu âs fat un pas indevant, no? Il pont di fuarce di cheste cjante al è ancje il fat che ti reste tal cjâf subit, no? Sì, secont me al è doprâ cheste melodie ca che e à un aspiet modâl, no? Cuindi, essint cussì vecje, no à il sisteme armonic di cumò, cuindi e dopre pocjis notis, e cuindi al è, tra virgoletis, plui stupide, plui dens. E dopo il fat dal test di cirî di lâ vicin al otonari, cuindi al scheme di Villot, di rispietâ cheste musiche furlane, ce plui ce mancul, insome, di fâ un alc che al sta dentri, ma in maniere morbide, cence sei retorics e citazions dal dut, eco. Cuindi, secont me funzione, parcè che al è un alc di verementri furlan antîc che, ancje se al pò fâ strani al inizi, ce robe ise, dopo tu i vuelis ben, parcè tu ricognossis che al è un alc che al à valôr, che al è un alc di vecjo, di popolâr serio, no je une monade, e dopo e je une des trê testimoniancis resistudis. Sì, che tu âs puartât a cjase un biel risultât, 1-0 par DJ Tubet. Sì, dai. Parcè che e jere nassude tant che une sfide, no? Sì, sì, parcè che tabaiavin apont, mi à domandât William se o podevi fâ alc pal lôr sît, cussì stavin lavorant ancje su Palial, su cussì cu lis scuelis, par invoiâ i fantats a fâ alc par furlan. Alore o ai dit, ma mi plasarès di fâ un alc di rap su pe storie e di meti dentri ancje il fat de prime vuere mondiale, e dopo lui mi à lançât cheste dificoltât in plui, ma chel soldât ca, secont me, al scugne fâ un flashback, nol pò lâ indevant dal inizi a la fin. O ai dit, ah, ancje, cioè, la curnîs de vuere, dut in dôs strofis, che al jere il gno limit che o volevi metimi, cuindi esatamentri 32 rimis, nol è cussì sempliç. Par nuie. Cemût isal stât invezit vê a ce fâ cui students? Biel, biel. Cemût àno rispondût ancje? I students su chest lavôr ca no ju ai vidûts, jo o ai vût a ce fâ par mê sielte cui insegnants che insegnaran ai students, parcè che o riten che al è plui impuartant par me, cumò in chest moment, creâ dai materiâi che lôr a podedin vê familiaritât cul rap par podê ancje comunicâ cui zovins, visto che al è ormai la musiche di colant, e ancje par stimolâju a creâ alc di gnûf in chest sens, par doprâ la lôr persone, la lôr passion come veicul di cheste lenghe, parcè che secont me al è util tant chest che tant che fâ storie, grafie, ecetera. Però bisugne vê, secont me, un sisteme par stiçâ la atenzion e ancje metisi in zûc. E dopo ancje, secont me, al è un sisteme par oltri puartâ la musiche furlane, ma ancje par puartâ chê altre part di me, che e je la musiche nere, la musiche di chês altris nazions e ancje la musiche rap. E cuindi dâi dignitât ancje a cheste robe, cuant che o ai dovût spiegâi apont come che si fâs a dizionâ cheste robe svelte, i ai spiegât propit, al fâs ti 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 ti, no? Che al è un solfeggio ritmic, e alore lei si sent capîts cul metodo che lôr musicalmentri son abituâts a doprâ, che al è propit chel classic dal solfeggio, cuindi si rive a, disìn, a tornâ a tocjâ, tra virgoletis, il conservatori partint di chê altre bande, cuindi a dâ un sens ancje a une lezion che lôr a fasin di musiche che e pues sei ostiche, ma necessarie. Cumò scoltìn une altre cjante che e fevele di justizie, no? Esat, sì, chest tema de justizie afrontât di me e Navid Freedom, che al è un rapper iranian, però in chest câs lu ai fat cjantâ par inglês, e l'incuintri di culturis al ven tal campionament, parcè che al inizi al è Zef Molinar, che al jere un contastories di Nimis, regjistrât di Don Rizzieri par Radio F, a la epoche subit dopo il teremot, e chel altri campionament invezit al è di Rumi, che al è un noto filosofo persian, che al è une vore impuartant, disìn, ancje par un aspiet mistic, e cuindi cheste canzone e tabaie un pôc di take a step, fâs un pas viers la justizie cun un alc di interiôr che al sedi integro, eco. Scoltìn. Come che o ai dit in prinzipi, o vin ducj il soteraneo, o vin di vê il coragjo di lâ dentri di chel soteraneo e viodi ce che al è dentri. E puartâ fûr cence vergogne ce che al è di brut e tignî ce che al è di bon. Many people scatter with their eyes of hypocrisy, apathy, fat in crisis of humanity. Can we make a move and move another man is sad? Somebody must stand before we lose our head. Love is coming from a place and not far from home. Looking inside, you see how to open the door. Just open your soul, don't let it be gone. So many have saw, some others have saw, some others have lost their children in the dust. Corpus plus, spirit was lost in the wilderness of the Solomon's faith. For you to become as many must be brave. It's up to you to decide which way to take. What sort of life is never a mistake. Admirations for the sons of justice, even in the dungeon, gates the castings. Take a step and make a step towards justice. Start to change and be the better you can make this. Take a step and make a step against the lawless. You can be the one who can change the darkness. Take a step and make a step towards justice. Start to change and be the better you can make this. Take a step and make a step against the lawless. You can be the one who can change the darkness. In cheste vite no si pues guardi, si jot chei altris come se a sessin altris cuarps. No dai nemîs, ma il mâl vêr il to art. Si stesse becant nome chi che a son za muarts. Justizie, un organism par un tribunâl, vite cun cussience no cognòs cuinzâl. Jo stes robis, no cualchi novâl, parcè che de robe fate di tante justizie che no vâl. Se ne ôs di sintî di lontan, le vôs e miei vegni fûr dal pantan, cui che al dîs che no si pues cambiâ, un altri sclâf che al vûl restâ de fam. Une vite rapide e rampide, lis parolis si sticin e simpri si snicin l'anime, ancje se ben plui pîts che no lunis, bon, invadi montâ sui scagni, i ultins. Take a step and make a step towards justice. Start to change and be the better you can make this. Take a step and make a step against the lawless. You can be the one who can change the darkness. Take a step and make a step towards justice. Start to change and be the better you can make this. Take a step and make a step against the lawless. You can be the one who can change the darkness. Take a step. Si tabaie di justizie, vin dit, no? Si tabaie di fâ un pas viers la justizie, disint che tu tu sês la persone che po, disìn, puartâ lûs tal mieç des tenebris, insome, un concet dal gjenar. Tabaie ancje di rivalse e la mê strofe in furlan in chest câs e metût atenzion a doprâ paraulis che no si doprin tant, tipo astors, che al sarès avoltoi, o inovâl, che al è aniversari, dutis robis che a son un pôc di un furlan un tic arcaic che nol è tant tabaiât, parcè che a son di tabaiâ il furlan, disìn, al devente cuasi un talianisim cualchi volte. Beh, pol jessi ancje un mût par imparâ la lenghe, no? Sì, sì. Un cors di furlan in rete, al è simpri un spunto di cirî di fâ un alc di profont, che là, eco. Di ce tabaie DJ Tubet in gjenerâl, tes sôs cjantis? Ma, disìn, une part al è, disìn, une part, clamìnle mistiche, interiôr, un viaç interiôr, un alc di psicologjic, une altre part e je un pôc plui semplice, tabaie, disìn, de vite, ce che pol jessi un amôr, une descrizion, o ancje ce che o ai vissût jo, che al è une vore impuartant par me, vê alc di reâl, a la Proust andante. E une altre part, disìn, al è chest incuintri di culturis o i problemis dal moment. Cuindi une part, disìn, intime, une part furlane, une part nere, dut messedât tal cjalderon. Tant che da chel incuintri cun Navid Freedom, no? Sì. Al è stât chest incuintri di culturis, une vore fuart. Intune altre cjantose. Lui che tabaie furlan, no? Tal inizi di cjante. No, nol è lui, al è chest Zef Mulinâr, che al jere chest propit un mulinâr di Nemis che al contave cheste specie di parabulis inventadis, une sorte di freestyle tematic, dulà che al diseve alc di profont, in so stîl cristian, però inventant chestis storiis cun chestis metaforis. Alore il predi al à vût gust di regjistrâlu a puntadis par cheste Radio F, che al jere Radio Friuli, che esisteve subit dopo il teremot, e ultimamentri, disìn, tramite la Filologjiche, a àn publicât il libri cun chei discors, cu la trascrizion di part di dutis chestis cassetis che al veve il predi, eco. Par l'avinî, prin di sierâ, progjets? Sì, cumò o stoi lavorant ancjemò cu lis lenghis, cuindi une robe che mi interesse une vore si clamarà No Borders, che al à un fantat de Austrie e un fantat de Slovenie, e jo in furlan, e cuindi o tabaiarìn di cheste ormai atitudine che e à la zoventût di superâ i confins e lâ oltre lis vueris che a vegnin fatis sul teritori.